Jason. Ja tako dupe parado manu regevo. Me nema vega montaži entre faca festa. Me li ama stas o adrova monesa. Canta me diga ma stas de balada. Quero fugir com você na madrugada. Dançar, pular, até o sol raiar. Canta me diga ma stas de balada. Quero fugir com você na madrugada. Dançar, pular, de hoje vai rolar. Mina olen neger, jah. Ma olen... Ja sellepärast ma ütlesingi ennem, et mul on meetrine madu, vaata, et ma... Et tulen võtan su peale. Kus kohast ma su peale võtan täpsemalt? Aga millal sa tahad tulla? Ma tuleks nii pea kui võimalik. Mul umbes pool tundi läheb, et sinna sõita. Olgu, kas Tallinnas hästi teas? Kus kohas? Kas Tallinnas hästi teas linna? Jah, tean. Okei, väga hea, seda ma tean. Mul vanaema elab seal, ma käisin... Tule siis Tatari 64 ja kui tule siis helista, ma tulen välja, siis ma olen seal baaris. Võibolla seal Tome Green, võib seal ma olen. Teeme nii pidi, et sa paned endale... Noh, pane paksemalt riides, et sul külm ei oleks, kui sa mind väljas ootad. Siis sa tuled välja? Jah. Aga siis tee niimoodi, et põhimõtteliselt ära endal aluspesu mitte midagi selga pane. Mida ma ei pane? Nagu pealmiste riiet all oled alasti. No mul on tavaline riided. Ja tavalised riided, aga aluspesu ära pane üldse mitte midagi. Et autosse tuled, siis sa oled alasti. Kus autosse jõuad, siis ma annan sulle esimesed 100 eurot ära. Siis ma võtan sul tissid paljaks, ma tahan, et tissid hüppaksid sellel ajal, kui me sõidame. Kui sõidame? Jah, kui me sõidame sinna, kus me minem peame, et... Et mingi 5 kilometrit on sõita, ma tahan, et tissid hüppaksid ja... Ma tahaksin seda, et perse oleks paljaks. Ma tahan igasugused asju, nagu... Ja et sa näpiksid riista ja lakuksid kotti igast asja autos kavad juba. Ma annan esimese 100 euri ära sulle ja siis teeme juba autos natukene asju sinna sõites. Ja kuhu ma sõidame need 5 kilometrit? Mis mõttes kuhu? Minu garaasi? Ma arvan, et see on umbes 5 kilometrit. Me oleme Mustamäele. Ei, kas sa tahad teha seda Tallinnas või? Tallinnas jah, Mustamäel. Ei, ma politsei pärast üldse karda. Me lähme Mustamäele minu garaaži. Ei, sa ütlesid, et sa tahad, et kui auto sõidab, siis me oleme kettes ja me oleme ilma riidete. Ei, sa võtad nagu tissid paljaks, ma katsun tissi vahepeal, siis sa paned jälle kuhta peale ja siis sa võtad persaugu paljaks, lakun natuke seda. Me teeme natukene lihtsalt jupi aaval asju autos, vaata. Jah, et mitte otseselt hakkama autos nüüd keppima juba kuskil, noh, Pärnumaante ristil, vaata. Et, noh, lihtsalt sellised nippet-näpet asjad, et katsume üksteist siit sealt. Ma tahan lihtsalt, minu kõige suurem fantaasia on see, mina kui neeger, ma tahan venelase persauku lakkuda. Jah. No ma jõuan umbes poole tunni pärast. Pool tunni. Lillat värvi Nissan ja... Lillat Nissan. Aga mis number mulle on lihtsalt niimoodi? Numbri märgi järgi või? Jah. Märgistad numbrit? 886. Olgu. Olgu, teeme niimoodi, siis ma ootan. No selge, aga selles mõttes, et pese perse vaja puhtaks. Okei, väga hea. Pers august sees ka tõmba näpuga paperiga natuke seest poolt läbi ja mulle meeldib, et puhtad augud ikka, puhtad augud pers august ka. Selge. Võt, selge. Aga teeme nii. Jah. Ma armastan sind. Jah. Tore. A few moments later.
tere , tere , tere , ma helistasin ennem teile , me pidime kokku saama . ma olen siin põhimõtteliselt 5 minuti pärast , et ma olen 5 minuti pärast siin . mul naine jättis mind just maha . ma olen nii kurb , mul naine jättis mind just maha , ma olen nii kurb . ma ei saa aru , ma ei kuule . mul naine jättis mind maha . kas sa valid mul tuli või midagi ? ei , ei , mul naine jättis mind maha , ta ei ole minuga enam koos , mul naine sai teada , et ma helistasin nagu prostituudile ja . oota , kas sa ei näe mind või mida , ma ei saa aru . et mis sa ütlesid ? kuule , proovi rahuneda ja siis ütle , ma ei saa aru mitte midagi , mida sa räägid . ei , ma , mul , minu naine jättis mind maha . kas sul on pahasti või ? jaa , minu naine jättis mind maha . ta . sinu naine jättis maha ? jättis maha , ei armasta mind enam . nüüd just natuke aega tagasi ta sai teada , et ma helistasin sulle ja et me pidime kokku saama ja nüüd ta jättis mind maha , ma tahan hästi , ma tahan . oota , kas ta kuulas , et sa räägid . jaa , just . see on väga pahasti , ma lihtsalt , ma tahaks anali praegu lihtsalt . jah . ma ei saa aru , kas ta tuleb või ? ei , tema ei tule , mina olen kodust väljas juba , ta viskas mind välja . ma ei saa aru , kas sina tuled ? mina tulen ja ma olen kohe seal , ma tahan perse nikkuda kedagi lihtsalt , ma olen nii kurb . no ma proovin aidata sulle . jaa , ei , see oleks väga tore , see oleks . proovin aidata sulle . no ma loodan , et kõik saab korda . jaa , ei . ma loodan ka , ma lihtsalt , ma tulen sealt läbi , ma tahan perse keppida kedagi , vaata . ma olen kohe seal , 5 minutit . 5 minutit . 5 minutit , jaa . jaa , 5 minutit , 5 minutit , jaa . okei . ja oota mind alasti . no tšau . halloo . noh , halloo , ja mida sa tahad ? ei , ma , sorry , mul tuli natuke asju vahele , ma lihtsalt helistasin , ma vaatasin sõnumeid . ma oleksin kohe tulemas , miks sa nii teed , miks ma imelik olen ? ma viskasin toru ära sellepärast , et mul seisis naine kõrval , ma ütlesin , mul naine jättis mind maha . ma ütlesin , ma tulen kohe sinna , ma ütlesin , ma kohe tulen . Me liiamas stas, una trova monesa, gatta maligoma, sacte malada, cargo di sopa su, che madrugada non sa volar. Cassa minde arma sta, ciccerecce, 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 ciccerecce. Ma gulen zin vagasti, baby. On küll, ma lihtsalt üritasin sind enda poolele tagasi võita , sa olid mu peale pahane , ma ei saa aru , kas me kohtume või ei ole . me kohtume kohe . ja millal ? anna mulle 5 minutit , ma olen seal , 5 minutit . no siis kui 5 minutit ja ma ootan veel , kui rohkem , siis ma lihtsalt sõidan ära , ma ei oota , mul on lihtsalt tellimused , vabandust . ja , ja . nii palju oodata . jaa , ei , arusaadav , arusaadav . kaua sa kanna
ta kurbade naeru. Võta need võtmed ja viiruta kaev. Ma panen oma pruudi pagassi ja ma tulen. Davai. Kuidas?